samo. Nie to ja sam nie widzę. Okei. Okay. Ja siigele vaata, kun yrität siellä viiantet kirkelle saada ja ära sivulta ennen siigettä. Okei. Mövetin käy myötä, se on teema yleensä tekelipuutte, kun sitten oli sitten se isomma teppään on tänne siigelle. Hop! Kontrolli. Hop! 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 Kik, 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 kik. Täpsen. Nyt tää parantas vaata, vaan no, natukene vähän parantas. Provi viiendä siellä. Ära, ainut kiiket ei ole mõtet enam teha. Laita yrittää piisei sinna minna. Kus viiendä vä? Kiik, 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 kiik. Tee mulle tänne. Täpselt! Super, tarvet. Väga hästi. Tarvet. Ja vähemmän käy liikutusta ei pidä rohkem tegemään. Steven kodus jatka treppiga trenni. Sä pead tegema targeti ka siis, kun sä jäät talle selja taha. Aitab, nyt sä saab juba hakkama. Hop! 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 Tal rohkem võib käega aidata, sa nagu jooksed, aga sa võiksid proovida tal nagu käega kannatki näida. Kuigi sulle tundub, et on ainukene tõkke seal on ju, aga ta ikka kahtlustab, et midagi on raskemat. Viiendas ta võib... Ta võib selle hopi peale arvab, et ma kutsin teda just ära. Miks ta, ta nii arvab? Vaata, kui ma hop, hop kaardin, ta nagu... Ma ei oska see. Ei, mina pigem arvan, et sul keha keel on puudulik, selle pärast. Ta tuleb tunnelist välja, ta ei tea, kus ta asus. Hop. Täpselt, käsi, käsi. Juhu. Ja natukene Kevin hakkama korra näitama, et pööre tuleb, et sa pead kas hakkama jalgadega võtma, et keerutama. Või olemas inimesed siirist, et sa võid ka... Just send you to find him. Out.